Tambakol, sobrang laki. Yan guys, tambakol. Ang laki ng hasang guys. Ang ating tambakol. Laki oh. Laki. Madugo. Laki ng tambakol guys. Yan guys oh, madugo ang ating tambakol. Ang daming dugo. Oh, ha. Dugo. Madugo. Bye. Oh, eto na, malinis na siya guys. Linis ang ating tambakol. Iihawin natin to guys. Bye. Thank you for watching.